Hello guys, proceed mga guys, malimpyo ko diri Nakumangho dira o gahigda pa kay Diyos ko santa mayang bata. Nya samtang gapilo mi dira sa habol guys, nagpa-music mo dira guys kay mura na mong kaliway basta't maglimpyo ko guys. Kay boring ka guys, wala music kay minga ka Diyos ko. So diri po nagpadamo pa ko sa kumangho dira kay naising maghigda pa sa dira ang naglimpyo na ko dira dapat nanjoy ka uban kay di na ko kaya makurao sa joke lang. So diri mga guys, hapit na mi mahuman diri guys. Hapit mahuman guys, sa higdaanan rapod. So diri guys, nahuman na miglimpyo guys. Amora na i-magic among balay sa tanan yung balay nahurot na human yun na mo naglimpyo. So mga oras lang guys, paalam.